besta lag og leið kom til fylnum á morgun. Þeir eru ekki búin að æfa lengi mikið saman núna. Hvernig undirbúningurinn búin að vera? Herri, við byrjum bara að æfa í gær, tókum tvær mjög góðar æfingar, þannig að þetta stutt tími eins og segir, en ég held að við komum bara klárar í leikinn á miðvikudaginn. Hvernig ertu að meta möguleikana ykkar í þessum riðli? Ég held að við eigum bara ágætlega möguleika. Við erum alltaf fyrirfram með kannski veit að Frakkar eru með sterkasta liði. En Slóvaki mjög sterkt lið, þannig að það verður mjög erfið leikir á móti Slóvaki og svo með alls ekki valmöyta finnana. Þannig að við bara, ég held að við eigum ágætlega möguleika ef við komum bara sterkast í leiks. Við erum bara að æfa vel í nóvember og svona, þannig að ég hef mikla trú á þessu. Já, ekki bara góð stemning í hópnum og... Jó, frábær stemning, þetta alltaf bara frábær hópur. Og við erum bara þekkist alltaf mjög lengi saman og svolítið svona kjarni núna á yngri leikmenn sem að vera saman í úlingalandsliðum og svona. Þannig að ég held að þetta verið bara frábært verkefni og alltaf bara með huga með þetta verkefni og mjög spennt að hlusta. Nú ertu komin í aðeins stærra hlutverk, búin að taka við fyrirlega bandinu. Hvernig líst þér það? Bara mjög vel, ég bara líst þér bara mjög mjög kleiður að fá að vera fyrirlega í þessum hóp og mjög spennt fyrir þessu verkefni. Leggst bara mjög vel í mig. Og þú breytti til núna í haust og fórst út, það ekki bara búið að ganga vel? Jú, svona upp og ofan, liðin kannski ekki alveg búið að ganga vel. Við lentum svolítið meiðslum hann rétt fyrir tímabil hjá tveim leikmönnum. En mér bara búið að ganga vel og við bara ánægð með mitt hlutverk í liðin. Takk fyrir. Takk.